Iya tuh dia. Wah, bagaimana? Coba coba bawa ke pinggir, bawa ke pinggir. Minggirnya bagaimana ini, Pak? Hah? Oh, bebe, bebe. Lihat pemirsa. Tangan kosong, jangan taruh sini, Pak. Di sono aja, Pak. Mana dikit, Pak. Tuh. Tuh, kita lihat nih. Permis apa nih? Kenapa ini, Mas? Kenapa nih? Kalau boleh tahu nih. Ini senggal ini namanya nih. Senggol. Sama kayak tadi sono ya, senggol. Iya, senggal. Banyak juga ya senggol ya. Waduh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman dan para pemirsa dan penonton. Inilah kita lagi di Ciliwung, kita mau collab vlog pojokan Kampung Betawi, yaitu kita lanjut yang kemarin, yang kesatunya atau yang plat satunya dah. Kemarin gagal ya karena cuaca juga kurang mendukung, dari kalinya juga masih kurang jernih. Pokoknya sekarang mah insya Allah mah dapet dah ya. Oke, kita di sini sama masih bersama yang kayak kemarin, yaitu Alul sama Ajay, dan juga ada tamu spesial yaitu Kakak Oleh. Oke, ini kita ditemani oleh mereka berdua yang kemarin nyebur ngobak. Ya, sekarang dia ngobak lagi. Kita bikin plat duanya ya. Ya moga-moga aja nih dapet nih. Syukur-syukur dapet, karena kita udah nggak sabar nyobain ikan kali rasanya bagaimana ya. Oke, Kakak Alul mana ya, Kakak Alul ya? Bujuk kuning. Tuh kan. Aduh, pelan-pelan dong, pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan, pelan-pelan. Tenang aja, kalem, kalem, kalem. Kalem. Kalem, ente kalem, Pak. Ente kalem. Jangan pakai emosi ya. Kalem, kalem. Pokoknya santai aja. Ini dia terlalu grogi depan kamera ya. Nih dia berdua. Nah, ini ada Abang Alul. Iya. Kita mau lanjut yang kemarin. Yuk. Yang kemarin nih kita gagal nih dapet ikan nih. Ya, ya mungkin gimana nih menurut Anda berdua? Kita lanjut lagi lah part 2-nya kan ini ya. Oke, iya. Masih berlangsung. Masih berlangsung ya. Iya Iya. lah. Pokoknya mah bismillah aja deh pokoknya ya. Iya. Ini juga cuaca kali lagi begini dari kemarin ya. Nah, iya ini Padahal- kagak surut-surut. Padahal udah 2 hari ini kagak hujan terang menerang, tetep aja masih butak baik. Iya. Oh, ini Pokoknya mah kita bismillah aja lah ya. Ya, bismillah Iya, lah. jangan lupa mantranya gimana mantra? Oke, gak banyak cincong dah pokoknya ya. Kita langsung garap aja pokoknya. Oke, pemirsa, teman-teman. Kita langsung garap, langsung turun yuk. Check it out. Oke, pemirsa, sekarang mereka berdua sedang nyebur. Oke, kita lihat kayaknya ternyata di kali ini bukan hanya Rogo saja, karena juga salah satu ada 2 orang, yaitu mungkin senior-senior mereka ya, lagi sedang mancing. Oke, kita langsung tanya aja mereka, dia dapat apa belum? Ayo kita samperin langsung. Oke pemirsa, sekarang saya lagi ada di depan senior, itu salah satu namanya Bang Abub ya, kalau nggak salah iya. Namanya Bang Abub, itu ada senior mereka yang sedang lagi nangkap ikan tanpa pancingan. Nah sekarang ada lagi nih mancing. Ini, misi Bang, numpang nanya nih kita nih ya. Oh iya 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 iya. Mancing udah lama apa gimana? Baru ini. Baru. Nyangkut mulu nih. Oh, nyangkut mulu. Gimana urusannya? Bagaimana ini ya kalau nyangkut mulu ya? Aduh, udah dapet tapinya. Hah? Ora. Buset, ora. Buset. Buset. Ya karena lagi butek begini kali ya, jadi nggak dapet ya. Ah, gue bukannya butek. Apa Ini tuh? udah mah banyak ikan mah ini. Cuman ikannya aja kagak ada ini. Iya, cuma nenggak doang yang ada. Dapat. Mungkin pada pulkam kali dia. Bisa. Mau lebar, mau ini tahun baru, puasa. Iya, mungkin mau ngopi dulu tadi mungkin Tuh, dia. Ngopi dulu. Ikan aja bisa ngopi, masih kita kagak. Kita coba. Tuh kita boleh lihat nih. Udah jitu banget tempat ini tuh, lihat tuh, Masya Barangkali. Allah. Nah, ini lorong cacing, nasi. Ini cacingnya sangat langka ini cacing. Ini cacing sangat langka ya. Iya, Tolong itu. lihat. Oh, karet. Karet itu mah tong. Karet ya. Nih, kita lihat nih. Norak banget Tuh. dong dah. Tuh. Itu loh, udah jitu banget ada nasi itu. Udah jitu Apa-apa ini. makan Tuh. ikan ya? Ih, semut aja makan tuh ya. Gimana coba ikan? 10 nama ikan, udah gampang banget. Satu, Ada ikan baung, udah dua, ikan lele, Lele. ya, ikan tembakang, Buset. Empat, Ikan bakar Sili. apa tuh? Waduh. Sebentar, sebentar. Pak Gubernur, betul, Pak Gub. Ada itu, nak. Tuh sapu. Juga ada. Tujuh. Ngeselin tuh sapu-sapu satu tuh. Sapu-sapu ngeselin juga ya. Ngeselin tuh. Aduh, tuh ingat di kali ini serba ada. Serba ada. Iya, pokoknya ente nggak ada lauk, pokoknya ke kali aja deh, bawa pancingan, ngerogoh kalau bisa mah. Hah? Oke, permisa nih, kita lihat nih. Jangankan yang ngerogoh dapet, nih yang mancing dia dapet nih tuh. Main. Oh, lah coba ini. Ini hasilnya nih. Ini sama yang kayak tadi ya? Kenapa tadi yang tadi ya? Nah, lu mah nggak tahu kali itu. Apa nih? Kenapa ini mah? Kenapa nih? Kalau boleh tahu nih. Ini senggal nih namanya nih. Oh, senggal. Sama kayak sading sono ya, senggal. Iya, senggal. Banyak juga ya senggal ya. Waduh. Mana kan? Lah iya, lah coba itu. Lah. Lah, dapat 10 ekor lumayan ya. Waduh, jadi banyakin tapi. Lah coba itu. Lah, tuh. Tuh. Buset deh. Seger banget ini kan kali ya. Lumayan, bersih Waduh. banget ini. Ini dapatnya umpannya apa tadi umpannya? Itu laron nasi. Umpannya lalor nasi apa sih? Laron nasi. Laron nasi tuh. Susah amat sih ngomongnya. Eh, ala nih bibir. Tuh. Tuh, pokoknya nih kita lihat nih. Pokoknya di kali pasti ada aja. Mau ikan apa ya pasti ada aja. Jangankan ikan, itu yang kuning-kuning ngambang pasti ada. Ya Oh, Bang itu Abu. mah tiap hari juga ada. Tiap hari tuh. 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 Nih. Kita dulu makanya. Tuh, ini kan mantranya. Tadi mantranya apa? Iya tuh dia. Wah, bagaimana? Coba coba bawa ke pinggir, bawa ke pinggir. Eh, minggirnya bagaimana nih, Pak? Hah? Tuh, bebe, bebe. Lihat permisa. Tahan kosong, jangan taruh sini, Pak. Di sono aja, Pak. Mana dikit, Pak. Tuh. Tuh, kita lihat nih. Permisa yang ada di rumah nih, kita saksikan baik-baik tuh. Kalau boleh tahu ini kan apa nih? Senggal. Oh, kan senggal. Tuh, kan senggal ya. Ini dapat di mana nih? Di situ tuh. Oh, Ini kembarannya ikan baung, sejenis ikan lele juga. Oh, lihat coba itu, Pak. Tahan kosong dapat ikan. Ma, coba kita begini dapat 10 ekor. Tujuh. Lumayan. Lumayan buat makan sebulan. Ya, Ya parah itu. Wah, sebulan. Tuh. Ini dipatin nggak sih ini? Enggak lah, kan pati lu udah kita pegang. Cara megangnya gimana tuh? Nih. Megang begini ya? Awas, awas pati lu. Tuh. Oh, coba itu. Iya. Langsung kita goreng nih nanti nih. Ya nggak? Iyalah. Kayak ikan asin bentuknya. Kulit-kulitnya butek warnanya. Lah coba ini. Kita taruh ya. Taruh mana nih? Kita taruh mana yang enak ya? Ini biasa naruh di mana nih? Digeletakin begini apa? Di sini lah. Kat kat kat. Terus. Oke, pantengin terus pokoknya ya. Ya, jangan lupa subscribe ya, Bang Abu ya. Sakrep. Sakriber Subscribe apa? ya. Sakriber tuh. Nah, susah banget pokoknya mah ya, pokoknya mah. Susah dah. Pokoknya tuh yang ada lonceng-loncengnya subscribe dah pokoknya ya, pokoknya. Tonton terus nih di pojokan Kampung Betawi ya. Masih ada lagi. Masih ada lagi pokoknya. Tenang aja, tenang, tenang ya. Tunggu tuh, tunggu, oke. Yang kemana-mana ya. Oke, terima kasih, Bang Abub. Oke. Oke, pemirsa. Kayaknya mereka-mereka udah pada capek nih nyelem. Bagaimana nih? Abang Oleh tadi dapat ikan bagaimana? Alhamdulillah dapatnya cuma satu. Mana tuh ikannya? Omannya lagi demam ini dia. Lagi pilek paksa ini, aduh. Oh, pilek paksa katanya ya. Perut lapar. Perut ya? lapar. Nah, itu dia itu. Nggak apa-apa, langsung garap aja nanti ikannya ya. Alhamdulillah langsung goreng madang. Langsung goreng madang. Itu bener tangan kosong apa bagaimana? Murni. Tangan kosong alhamdulillah. Tangan kosong. Tangan Cara kosong. nangkepnya bagaimana sih? Kita nggak ngerti. Ya Ngerogoh itu. raba-raba be, kalau ada ikannya tangkep, yang nggak ada ikannya jangan ditangkep. Oh. Iya no, buset, namanya kali kan kita nggak tahu, apalagi air lagi begini kan, buset. Wah, soal sini kita kalau menyelam, buset. Tadi dapat di mana itu? Dapat di pojokan. Pojokan mana? Oh, no. Oh iya, belah sono. Ujung. Padahal nggak ada Dekat sampah-sampah gitu. Iya, dekat sampah-sampah. Tuh dengerin tuh. Mana belajar ngerogok, mari be dateng nih sama Babang Oleh ya. Kita belajar ngerogok no. Ntar lu ubek-ubek kayak tuh sampah pokoknya ya. Jangan sampah abang sampah. Ini ya TPU jangan. Kali semua kagak ada bau badan lu. Ya, pokoknya nih inilah tips corona ngerogoh tuh begini caranya, tahan kosong murni ya. Murni. Murni, kagak ada ya. Itu kalau yang tadi mah pancingan tuh, bener. Emang-emang TPU apa? Ah, UTP apaan ya? Tempat Tempat itu. Kalau tiga pancingan juga senior ini dapet atu sama senggol juga. Oh, senggol, keren senggol kali habis sama sih. Iya tuh. Dapat mancing. Tuh pokoknya yang di rumah nih nggak ada lauk, datang be ke kali ngerogoh. Ngerogoh enggak bawa portas ya? Jangan. Enggak memangnya? Nggak boleh. Oh, nggak boleh bawa portas pemirsa, nggak boleh bawa portas. Nanti marah. Tahu siapa yang marah ya? Pokoknya begitu aja ya, pemirsa nih penonton. Jangan lupa nih subscribe nih. Pokoknya subscribe ya. Yoi. Tahu apaan? Kita suat. Ya pokoknya begitu aja ya. Terima kasih udah mengikuti vlog Kampung Pojokan Betawi. Iya, ini dia tadi kan udah ngerogoh. Oh, besok ngapain tahu? Oke, jangan mana ya. Pokoknya jumpa lagi di vlog Pojokan Kampung Betawi ya. Pokoknya saksikan nih pokoknya. Jangan lupa subscribe, komen ya, dan juga share nih. Saksikan terus di vlog Pojokan Kampung Betawi. Oke, pokoknya subscribe ya. Subscribe.